Durus, yéning sampun linggih Paduka Betara, paragayan sunia, ring sétra akéh, ring sajeroning pamargi sané nénten patut, patut Iratu nyurianin. Prajuru, sediain segaan sareng kucit, nggih. Ambil segaan sareng kucit. Tiang nunas ring pecalang, nggih. Kénten, kénten niki. Segaan sareng kucit niki. Terus, punapi minab wénten ring sawidangan jagat Tabanan jaga pacang mintonin. Bisa katung dulu. Mundur katung, mundur katung, katung. Ya. Pengasep-pengasep pindah. Nggih. Nggih, jaga dumun. Tekan mriki dumun, ampun idang mriki. Mriki dumun, atur segahan dumun. Nggih, sugra titiang, nggih dumun. Iring, aturang panyomian dumun mriki, nggih. Iring dumun, iring. Nggih, aturang panyomian dumun. Nggih, durus. Menawi minab wénten rencang Ratu jaga pacang maosang. Wénten sané jaga pacang mintonin. Mangda wénten ciri. Panugrahan Ida Hyang Betari sampun kalungsur. Ini, ini, ini. Becikan. Somya sahananing buta kala pang dados ya déwa. Durus, durus. Niki segahane niki, niki, niki. Ini, niki celeng. Terus, nah, tiang, atur yang ring Ida Ratu Ayu. Saged Ida sané di dalem. Barong di belakang. Nggih, sampun katur sami. Nggih, baganjur, baganjur, baganjur. Manggiang, manggiang, manggiang. Manggiang, manggiang, manggiang. Yang ke Balé Agung, jaja mangkin. Nggih, punapi wénten sané makayunan sané jaga pacang mintonan? Punapi? Mangda sampun kasomya, mangda sampun kaunggahang buta lan kala. Punapi? Sekala niskala, ngiring. Ya, Ratu Ayu Biang, lingsir. Punapi? Nggih, suksma, luhurin pusah. Pamit. Ya, antukan Ratu, jeng ngelingi, sebelah wali riki ring gedung. Jati kawéntenan, napi diana, saking tahu, madaging, wénten, katakan Ida, mangkin Ida Betara riki sampun ngiyangin, ngelingang malih désa titiang riki, kénten apa? Suksma. Nggih. Nggih. Ya, antukan mangkin ledang mangkin wali. Napi mangkin? Lanjut nih, Pak Yoga. Mira sedih nih, mira sedih. Nénten percaya kan pula mira sama mira sami. Mira sedih, mira sedih. Samanyang titiang. Iratu uning sang sapasira ring sapunika kawéntenan titiang. Inggih, yéning sampun Paduka Batara paraguyan Widi uning ring kawéntenan pamargi sakadi mangkin, bangyang titiang jagi pacang nguningayang ring sajeroning panjak sekala, mangda prasida uning ring sajeroning pamargi. Napi sané nguat ya, mangkin punapi né karya pelawat raja putran Paduka Batara? Nggih. Ira sukun. Yéning sampun sapunika, wénten malih kawacana indik karya pamargi sakadi mangkin. Malingga-malingga. Wénten malih kados ring ukus pangarep-arep sira siap enak siap penganti saja. Penganti. Wénten, nah. Masembah ning widadari. Mira sampun ngrauhin. Niki nira Ratu Gedé. Sané malinggih ring gedong. Sampun. Om Sri Pasupati Om Pat.